Chünye hiba amüsa mübünyarang che nengdang, mütozah Abüdongba khyang anengse jüre. Chünye ihsa alimih la asürümrü thsarü khunü, amübükuh la ihsa shibülung nung mükoh nyesüla, yudsirüti nyüpa müipinü, amübükuh la ihsa kingde, palu kutsü amüsa bulu kangsohnü, dangkhidangnangba ko Tsingrangba mübüba bekhyah kyoyanung epü alongdi arangcheh la, chünye lasü ihsa yudsirü te hiba azengtacho khunü Tsingrangba yu hita changdanyüre. Chünye ihsa te changdanung throchehnü liba azengtacho tsü Johan 15 arüh 20 hütsülanü throchehnü lile. Ih chah ling ko Ih nührü chah linung. Achingzanü asha chah mülikhang, ajangjang asi müsichi. Hütsü kyo nührünü Ih chah mülikhang asi müsichi. Hiba hi Tsingrangba yu lile. Hiba azengtacho khide ihsanü yukheh khüdu hita lümchehre. Nyümong khüdu, zatalarü khüdu, abükyü gari nüpü bazar lang sitsa pülinung wücho. Tongkhu abükyü gari tsü mütongba pü, abükyü sitsa pülinung dukan la züducho. Sitsa pülinung tu licho atümung koroti likya lila pü, abükyü yangku tsü bipü, gari yang tsü wücho. Khode gari yang wücho, gari la tsü ting müdhe khangla, trezarü müyü pümya abükyünü ngucho. Hütsütade, abükyü khütang müsirocho, gari la nyitsarü müyü pümyacho tsü ngude, abükyü kheh la biba wüsü atümung tsacha chebepü, abükyü yangku lanü, abükyünü biba thsalu tsü thachipü, hiba trezarü müyü te tsü thekehba yocho. Ih kheh la thsalu bile, ko ihnü hiba thsalu tsü khüta bichinung, khüta kyanung, ihnü müdhenü lile. Hütsüeko, ade tsatsa ih gari lanü tsocheh chürongba yuzeng jücho. Hütsü thsalu tsü ngude, trezarüti khütang müsirochocho, ko gari la tsünü tsocheh trezarüti tsü ronü atsi khangcho. Hütsü ngude abükyü müsi kyangnü, gari la tsü abükyü ko rü atümung zang yocho, chabi khüche gari tsü start thsanung müküprü. Tangi, abükyünü biba chabi tsü gari la to yocho tingde, chabi tsü müzaturü, gari tsü start thsanung mükohrü. Thali, thali khütang müküp tinge, gari start thsanung mükohcho tsü, hi khüta chonü ba himüla, gari la tsünü tongkhu tingcheh chakhangla, abükyü pümyaba gari bede tsü, abükyü yo yujeba gari tsü mütongba nü ngucho. Hütsütade abükyü müsirocho. O, ih gari la tongkhu hütsüla mütongba le, ko ih hiparü gari la züdu pümyale pü nyichehnü. Tunüo gari tsü athingnung sako, color sako, model sako, ko athingnung khütang kyodachonü, parü gari la züdu pümyacho. Abükyü pacheh chüro, abükyü gari la thali wüsü zang yo gari start thsaba, abükyü müchung khüde police station la wücho, ko sipairüti, abükyünü, ih le ih gari mütangba thsade, thsami tingminü, parü gari khüdu la züdu start thsa thingnung müküpnü, ihnü thsami ko pü surrender thsanung wüto. Hütsütade, sipai officer, police officer tsü khütang münyecho, ko münyonü, nühnü ih beba trezarü müyü tsü hila ro pümyale, ko arüh müyü tsü FIR. Zatalarü khüdunü roba, ihrü kheh lanü gari rochonü tsiko ba khangla, report thranung ro pümnü yale pü, trezarü müyü tsü tho ngucho. Hiba hi tsü mistaken identity. Asanü mah ta tingmichoba. Tunüo gari athingnung tsü sako, model sako, tangi abüdongrü baba, ko gari tsü baba yoe, hütsüeko, hilanü tutai mühle konü, abükyü tsü tisohcho. Hütsü kyo, chünye ihsa, yudsirüti akang la. Adrongbi, yujeba Christian tsü sao. Yujeba Christian tsü samaro, hütsüba tingchehnung tsü khütang atsa khüdu lire. Khüiba tsü yujeba lasih kyung lanü, Khrista chah tsingkehta liba, a true Christian tsü sao. Khütesü athingnung amichahnü, outside Christian, nominal Christian tsü sao. Athingnung du Christian mah la, ayungla la Christian mah ba tsü, tingchehnung khütang atsa atsare. Khangla, hiroh-i liba suro khüdu la, athingnung atümung tsü sako, Christianrü du kyorü pai. Kha, khüiba tsü yujeba lasih kyung lanü Christian, ko khüiba tsü amichahnü Christian, sü lasih kyung la, ko sü akang la, yujeba Khrista tsü liro, ko sü akang la, athingnungba, mask, yathri du tsü athingnung amichah, aküp du tsü Christian mah la, ayungla Christian mah ba tsü khüta müdhenung. Azengtacho la Jisu Khrista-nü yore, yujeba Christian-e ko müdhenungba tsü abi chahnü asisicho kunü müdhenung-e ba tsü azengtacho la thranü lire. Jisu Khrista-nü singdong khüdula asisiba hi nengdang tsü khütang atongde thsanü azengtachoti la thrachongre. Mark 11:42 lanü 45 la yukheh khüdu, yukitaba khüdu ita ngure, yukheh atikehcho khüdu ita ngure. Nyümong khüdu Jisu Khrista ko abi monoti Bethany lanü shemüsu Jerusalem lang wünü rüchicho. Arüh lang atsing anyemüyanung nyüta la palüm rüchirü tsü Jisu khütang khehcho. Khehde abi khütang yangcho. Hütsüeko yangsi rüchide ting mütide ngurü sitong khüdu anyemüyanung müya khüde, awa thalüm khüde atsa atsanü ngucho. Hütsüba singdong la singsi sinung abinü lingdicho. Hütsüeko longdi senü khode singdong tsü wüchicho. Hütsüba singdong la ting mütide asi müsiba singdong khüdu thsacho. Khode hütsüba singdong la ngurü sitong la tsü asi mükehba Jisu-nü ngucho. Jisu khütang mükünyangcho. Hütsüeko abinü yocho, chünye tinü hiba singdong la asi müsinung. Jisu-nü yu tsü khode yocho, hütsüba singdong arüh lanü mükutanü, arüh lanü hütsüba singdong sobecho. Hiba yukitaba hiba atikehcho kyo thali Luk 13:6 lanü 9 la sü Jisu-nü yukitaba khüdu, singsi siba nengdang yukitaba khüdu ita yocho. Hütsüba yukitaba tsü to nyümong khüdu nyitsarü khüdunü abitba la ngurü sitong khüdu hiwü khyümrangcho. Hütsüba ngurü sitong khyümrangba kang adrong hütsüba singdong abinü rungnümnü mol atsa, alih atsa thrakehchonü, zanu atsanü ropinü hütsüba singdong khütang tsü müshocho. Asisi khyang rocho. Asisi khyang ronge asi tsü müsirü. Kang asang dashi hiba singdong la asisinung mah-o, asisinung mah-o ko kang mükhu hiba abüdongrünü longdi senü yingcho. Kang asang dashi yingtingcho, ta kang asang dashi yinge süla hütsüba singdongnü singsi asi müsicho tsü abüdongrü khütang rilong chürocho. Hiba singdong kyüsa arüh lanü roching ko hiba tsü michang la thiyo tabe konü abüdongrünü yuzeng jücho. Jisu-nü yocho, asi müsiba singdong atümung arüh lanü roching. Asi müsiba singdong arüh lanü rocheh kyüsaba khanglang hütsüba singdong tsü michang la zangyo tanung. Tange süla khüiba singdongnü asi siro, hütsüba singdong la asi ala sisohnung khyanglang, asi ala atsau sisohnung khyanglang hütsüba singdong la ala müshonung. Achingza asücho amütsa chüroba tsü labenung. Alih la zanu amütsa chüroba robenung. Hütsüba singdong la alih atsa thrakehjünung ko ala sisohnung nengdang singdong rungnümjünung. Tange asi müsiba singdong atümung rocheh tabenung, kyanabenungba Jisu-nü yocho ihsanü azengtacho la ngure. Tanglang hiba singdong khüdula asi atsa sinung nengdang tu thsanung thsataro. Singdong khüdula asi atsa sinung nengdang achingza atsa thsatare. Achingza anyenge, achingza athalüm atsa chürocho la du singdong atsa sire. Tunüo achingza healthy branches nü du singsi atsa sireba tsü ihsanü nyichehnü lile. Tange süla hütsüba branches, hütsüba singjingza healthy thsanü si chüronung nengdang hütsüba singjingza tsü atongcha atsingkehta atsa linung thsatale. Hütsüba singjingza tsü atongcha atsanü chungkeh likhanglang du, hütsüba singdong lanü kih atsa chakhang du, vitamin atsa chakhang du achingza tsü healthy thsanung. Ko hütsüba singjingza lanü singsi atsa sinung. Singjingza mürasa ko liba singjingza la sopire, mükutapire ko tsü khyüsanü michang la tanung nengdang du mahla hütsüba achingza asücho la singsi müsire. Hütsü kyo Jisu-nü yocho, Ih singdong ashü yujeba tsü Ih lile. Ko singjingza khütoi liro hütsüba singjingza tsü ihsa Christianrüti, ihsa yudsirüti tsü lile konü yore. Hütsüeko achingza khüdu khüta singdong chah chungkeh mülicho konü mükutanü sobiro. Hütsü kyo yudsirü sü, Christian sü, Khrista chah atsingkehta atsa müliro hütsüba yudsirü la changbenung. Hütsüba yudsirü la Akang la, chokehchola ko phamüling tu mütonung chahku, abi akang la tu achingcho müleba tsü, ihsanü azengtachola ngure. Khangla, ihsa yudsirüti tsü achingza ko atong tsü Khrista thsare khangla. Hiba asisiba, hiba asi hi tsü tu khütari asisinung Tsingrangba-nü ihsa chah lungtiro, ko ihsa chahnü khenyeba asi tsü tu liro. Azengtachola tingkhang, hiba Johan 15, 9 lanü 17 la, arüh akhi kyaiba saku akhila thraba tsü, amüi ko yoba yutse, the word love, hiba tsü, arüh 9 to 17 verses la, takupi thrakonü lile. Khangla adesü, hiba saku akhila, Johan 15 arüh 11 la tsü thali thracho tingkangla, arüh khüdula, akünyang, the word joy, akünyangba tsü, anyüpi dashi thrakonü lile. Hi atüzü tu, amüi ko akünyang ko thraliba hiba atüzü tsü tu ihsanü tingkhangla. Hi atüzü, sü akang la Khrista liro. Sü yudsirü sü Khrista chah tsingkita tsü liro. Arüh akang la lede akünyang ko amüinü chingnü linung-e konü yonyarüba lile. Nyitsarü akang la chongcha phamüling adrong mütore. Tanyesüla, achongcha khütoi ronyesüla. Suro atümung yola amütsauba suro khüdu mütode thsadenyesüla. Hiba nyitsarü Khrista chah tsingkita liba akang la, akünyangnü chingnü linung. Hiba nyitsarü akang la akünyang liba tsü, tu atsa tsünü sü abi akang lanü akünyang tsü rocho tsinung müko. Tu yangkong sakong, chongcha, mükumüro alongri ronyesüla, hiba alongri ko ayangkongnü, abi chahnü akünyang tsü rocho tsinung mükonung. Atsarü, alang thüre ronye, hiba atsarünü sü abi la siking la, akünyang liba tsü rocho tsinung mükonung. Tu situation amütsa, suro amütsa mütonyesüla, abi akang la akünyang tsü rocho tsinung mükonung. Abi yudsi shachinung müli. Abinü Khrista ko Tsingrangba alaa müinyenung. Abi yudsi thsangyangnung müli, abinü alaa dangkhidangnang nyenung. Abi akang la, yudsi alaa atingtinguba kangnung. Khütoi atsa tsü roro tsütoi abi yudsi atingtinguba tsinü riri. Tunüo, abi hiba nyitsarü, Khrista chah atsingkita tsü lile. Ko abi akang la akünyang roba, ko abi yo source of life tsü Khrista lile. Ko abi akang la, tu suro mütonge Khrista müiba ko akünyang tsü lede linung-eba tsü ihsa azengtachola ngure. Chenge hiroh-i suro khüdula, nyitsarü khüdu te, nü künyangnü li, lümtatanü, müsi torocho, ba yonungba tsü khüdubinü atsa khüdu, ko suro khüdu lile. Sünüsü hiroh-i suro la tatrahnü, taringnü, asürümrü lingenü müsi torochonü ko yonungba tsü amükonung. Khüdu, yu khüdu roh-i tsü lile. Tanyesüla, yudsirü sü Khrista chah tsingkita tsü liro. Abi akang la, akünyang tsü abi chang chahnü robenung. Automatically, tunüo, abi akang la akünyang tsü nyitsarünü künyang, tatrah taring ko yochonü mah, ta Khrista chahnü abi chang chang, atsingkita licho konü, akünyang tsü rorüba lile. Ko sü Christian akang la, akünyang tsü liro. Abi akang la, abinü lede amüi tsü abi chang changnü ronungba lile. Künyangnü liba akang la, amüi tsü abi chang changnü rore, ko amüi tsü abi jingnü abi la siking la lire. Ko hütsüba singsi tsü Tsingrangba ko Khrista-nü ihsa chah yangchiba tsü lile. Nyitsarü sü Khrista chah atsingkita liro abi chah künyang lire. Künyang lirü tsü abinü müinung nyichire. Tunüo, Khrista chah tsingki müliba nyitsarü akang la akünyang mülire. Ko künyangnü müliba, zi chüronü, rilong chüro nguchi liba nyitsarü khüdunü, abinü tsakeh jünung, müpsehnung, kosha jünung, ko kharayo chah jünung, lümcho chah, lümnung chah ku, abinü müinungba, parü tronungba, chongcha la lirü hakümnungba, abi la siking la khode sümüron. Künyangnü liba nyitsarü khüdunü tu, müinungba tsü lümchire. Hütsüeko ajünirüti, Khrista-nü ihsa chah singsi lungdiba tsü, akünyang, amüi tsü lungdirüba lile. Ihsa akang la, yudsirüti akang khürü la, akünyang thsatarü mah. Nü kukhi la, nü lili la, nü suro la akünyang thsatarü mah. Ihsanü Khrista khyücho. Khrista khyüchoba liba akang khüdu la 100% guarantee jüre, abinü müinung nyichinung, künyangnü linung, abi akang la amüwa tsü linungba lile. Hütsünü Khrista tsü khyüchonung, ko hütsüba amüi singsi, Akünyang asingse tsü ihsa kang la sisohnung mükapnung konü, hiba azengtacho konü, ihsa nyüpa müipi te chehchore, Tsingrangba-nü mütozah.